Мен айтма сизге, дагъыда сизни биргегизге ишлеп, бирге бир джумушну бардыргъан Тамара Батчаеваны Аллах джандетли этсин. Рахмат этсин. Мен аны былай бир джылы сёзле бла эсиме тюшюрюм келеди, эсгертирге излейме. Биз анга конкурс литературного мастерства деп бир конкурсда, юйде сабий алтынчы классха баргъан заманында, аны юсюнден биз былай театрны ичинден бир кёргюзтсе деп, ол кружок, ол конкурсха баргъынчынга былай представлениясы болурча деп. Алай этип обращаться этебиз да, юйюне да къонакъгъа чакъырады. Сора былай босагъадан кирир-кирмез алай айтады: «Тылыны джаны барды дегенлери кертиди». Уау, биринчи эшитеме, тылыны джаны барды. Кимге атап бассанг тылыны, ол адамны хауасын тылыдан билип къояса деген. Мени ма бюгюн ма быллай пуф деген, бир пышный, бир аламат тылы болуп, мени ма бу локъумларыма бир къарагъыз сиз, деп, былай бир ариу татлы тылдан этилиннген, кеслеринде бирча-бирчачыкъла, бир ариучукъла биширип тургъан локъумчукъла этип тура эди. Просто, билмейме, вот, энди акъылым болса, мен ма бу Фатимкагъа атарыкъ эм или сеннге атарыкъ эм да, къайсыгъыз къалай болгъаныгъызны кёргенде бир этерик эдим. Мен вообще сизни экигизге атап этген эм да, тюз айтылады, деп алай этип, Тамара назмуларын да окъутхан эди. Биз просто басняны былай Тамара окъугъанына бир неме этсе деп, билими бла бир прослушать этсе деп баргъан эдик да. Кёп джерчик, ну, не кёп джерде, тюзетген затлары да болуп, юретген затлары да болуп, алай этип кетген эдик къонакъгъа барып Тамараны. Бир аламат адам эди. Машаллах. Сау бол, эсге тюшюрдюнг. Аллах рахмат этсин. Кертиси да, къонакъ сюйген, адам сюйген адам эди. Ышарып хаман да. Хлебосольная деген бар эсе, орусча, керти хлебосольныйлыгъы ма былай босагъасын ары атлап бошагъынчыдан белгили болгъан эди. Эринмейин заманын джоюп бизге, ол бизге деп атап, тылы басы бар. Машаллах. Ма былай айтылады, тылыны джаны бар деген, ол кертиди деп. Ту, машаллах, мен да джангы эшите турама ол сёзню, машаллах. А ол къуру сахначы тюл эди, а ол назмула да джаза эди. Китабы да чыкъгъан эди, анга Батдылары болушхан болурму элле, тамадабыз ма бурун заманда, бизни джумхуриятны тамадасы, неда юй бийчесимиди да, болушхан этген элле китап чыгъаргъа, былай бир деменгили китап чыгъаргъан элле. Машаллах, сау болсунла. Назмулары, ариу назмулары да кёп, джырлары да барды, ну, джырланмагъаны да кёп. Бусагъатда джыр джазаргъа, джырлатыргъа бир къыйынды. Фахмулу джырчы джырларын джаздыралмайды. Не ючюн? Барып фонотека этип, аны ма былай ариу фонотека этдирип, джырлатыр ючюн 20 000, 15 000, 10 000 былай хохо деген фонотекагъа. А тышында, Дагестанда, аллай фонограммала этелле, 50 000, 100 000 иш алып къоялла. Ну, аллай музыка этелле, алай джазалла, ол джыр ол сагъатлай огъуна популярный болуп къалады. Ну, бизде аллай фахму деген тюл, аллай бир, къалай дейле, бочхабыз бек арыкъды бочхабыз. Семиз бочхалыла джырламайла, арыкъ бочхалыла джырлайла, но джырларын миллет эшитирча бочхалары кёпмейле. Не этейик, къалай этейик? Ол да бир проблемады. Ма, кърал ачса, аллай Къарачай шахарда бир, Черкес шахарда бир аллай фонограмма джазгъан студияла кърал тёлеп, айлыкъ тёлеп, ала да айына не азында 20 джыр хар бири джазарча болса, къалай тап боллукъ эди, къалай дейсе, кел, воззвание бир эт отдел Министерства культурагъа, президентибизге огъунакъ, главабызгъа огъунакъ. Ма, ачсынла. Мен билеме, черкеслеге бай киши ачып Ачха бла, энди фахмум джокъду да деп этилинмейди. Этерге сюйюп этгенле да бардыла. Просто сценаны сюйюп, сахнагъа чыгъаргъа сюйюп. Но керти белгили, Аллахдан келген фахмусу бла аллай тирилик этмейин, аллай джитилик этмейин, былай скромный дейим. скромно къалып кетгенле бардыла. Белгилетилмейин, аланы фахмулары ачыкъланмайын. Тамадаларыбыз эс да бёлюп анга, керти фахмулуланы фахмулары джукъланмазча, тас болмазча этселе, бек иги джумуш боллукъ эди ол, бек иги. Амин, Аллах. Я Аллах, эшитсинле бизни. Амин. Машалла, сау бол, джаным. Мен да кете барайым таулагъа. Сиз былайда тюзде джашайсыз. А меннге ёрлерге керекди. Къарачай шахарыма, Шам шахарыма. Сау бол, джаным. Сау бол, бек къууандым. Ту, машаллах. Юйдегингден къууан, тутхан ишигизден къууан. Аллах Къарачайны атын махтау бла айтдыргъанлай турсун. Амин. Амин.